ini mau unboxing Palu NPF baterai adaptor untuk Sony ya. Ini bungkusnya masih rapi, belum terbuka ya. Ini mungkin dari sini arahnya tuh, karena ini mati lampu hujan biar jelas. Oke ya, langsung sobek saja. Tapi dalamnya udah kayak gini ya, tidak ada bubble wrap, gini aja. Di dalamnya masih ada ini palu. Nah ini palu, ini mungkin palalu ya. Tipe baterai yang 4N90 ini doang. Nah, buang. Ini agak besar, 8.800 mAh, 7,2 volt. Nah ini 7,2 volt ini. Bagaimana dengan ini nanti Takara ini? Takara ini dia 9,9 volt ini. Apakah dia mampu menggunakan ini? Nah sekarang ini adaptornya. Adaptornya itu ya. Ya begini sekarang. Langsung robek aja. NPF. Saya bukanya dari sini ya. Ini dari belakang ini. Ini kabel ya, kabel charger. Ini adaptornya. Bahannya kita buang aja. Ada ininya, dia bisa dilepas ini, bisa kalau nggak ada juga. Nah, dia tipenya seperti itu. Ini kita pasang, apa ini penguncinya ini? Oke, dia tidak bisa lepas. Lepasnya seperti ini. Apa ya? Oh ini ada. 70%. Di sini outputnya itu 5 volt sampai 9 volt. USB-A, USB-C nya 9 volt sampai 5 volt, 9 volt 2. Outputnya power delivery in and out. Kita pakai ini untuk ngetes si Takara ini ya. Ini sebenarnya mau tak retur karena dia ini. Nah, mau tak pasang di kamera ini seperti apa. Tapi sebelum itu saya mau unboxing itu.